Kihol lai chu meichang kartos chang, chang ni seh seh bou kanei u na. Khosunga dinga chu. Khosunga dinga kartos chang ni bou nanei u. Ka khu, akahal jia, kahung jam. Chinhoinei Vaiphei. Keiho hi Elim phai ho kau hi. Ai, keiho hi Thingjang, Thingjang. Thingjang. Saikul lang ham? Saikul lang Thingjang. Hello, mun tina um ka nam mite, dam jing u hinam? Tuni kho a hin, mun chom chom a, ahung galjam ti chu in le lou kihal a, hin dalha sopi tampi um in. Tuni kho jong hin, koi chu, koi kho kho ham, hilou le, hoilai a kona ham ti chu sopi ho, le koma um ho, vilna kanei ding ahi, ana veu te. Nom nom ai nai mo no. Nom nom na chu. A nom ho nei kap dong ham? Ka kap he. Chomkhat bou he. Nei kap dong lang, ni ve sa lang chu ho hi. A nom ho nei he, um han ga chi nang. Koi kho kho ni u ta, no. Keiho hi Elim phai ho kau hi. Ai, keiho hi Thingjang, Thingjang. Thingjang. Saikul lang ham? Saikul lang Thingjang. Tamenglong area. Oh. Ni ho na koi lang nang? Chingdai area. Kei Mongbung a kei. Area, Mongbung. Mongbung na het avai. Ama hi Phailengkot. No area ho le kilom ahi. Keiho Phongaibi area kau. Haokungphai area. Koi area kisei sei lou lungthim na sa hi. Dam dam na he mane. Ka dam e. Nto. Hoilang na pha? Kangpi ka chi he. Ta dim ngai ching. Nang min ipi ham? Ha? Thangminchung tang. Thangminchung. Boi, koi kho ni ham nangho? Elim phai. Hoilai hitai lang chu, nangho kho lang chu? Yairipok lang. Oh. Lai no, nahung jam u hi chu na. Nin le lou sa hal hau ta Meitei hon. Oh, koi, mi ijat tam an um vai hi lai hi? Ni het thei. Tam am? Tam lou. Kho te na. I tam lou. Kho ijat tabang na um vai le? Kho som thum lang. Kho 30 lang. Na kimanchah dou nom nom mai nam? Pha pha hi nam, neh ho don ho? Gin ho la. Nom mai nam? Ale, hilai hin um um jeng diu ham, ale iti di ham? Maban hi. Ka hethei poi. Hethei poi. Oh. Thu kicheh kah lai na um um ti di ta chu na. Oh. Nang min chu ipi, na min chu ipi tai? Chinhoinei Vaiphei. Oh, oh, oh. Kipa me a. Ei, sopi. Na min le na kho min ho hin sei temu, hoilai hon hi ham? Kei ka min Boithang hi a na. Ka umna ka chenau chu le S Phailengkot, na het di ba, Chingdai area. Saikul block na. Saikul lang na. Iti dan a hilanga hin hung thei u ta? Chu, keiho hi boundary china ka cheng na. Kangpokpi district toh Imphal East kikah lai tah ahi a na. Keiho chu kho achaina pen, Meitei jao lah a ngen toh ka chen khom ding uva chu Meitei hon keiho lang chu hal lhah phat uva chu langa hi chomkhat ka ga. Na kho chu na tin lou u ham, ahilou le iti, amaho hal lhah jing u ham, na tin u ham, ahilou le Meitei ho chu i na i khat u ham? Tin chu ka tin u chu. Ka tin uva ka jo lou ta. Oh. Na kap man u ham, ahilou le na mo dalhah jing u ham? Kap vang chu ka kap chu, ahi chu sot tah na. Ngavei langpi hi kana kap ma, kana hon jou chu. Ahi chu, amo phailei jao va hung jiji va na dang a chu. Chuni chu hal lhah ding ni va chu. A phailei jao va hung talou, mol chunga kona hung va an kap suh phat va chu na. Upai um talou, thal kilha thei talou, hita chu kan ja. Ale sopi ikhat, nangho Chingjai area a chu Meitei ho toh nan dalhah masang uva chu na, na kiboi uva chu. Meitei hon asei dan u chu, von kanga kivon aum in, iti ka kap vang un ka kha thei pouve ti thu akijah in na tu hin. Na het nam hilou le atah ham ti chu nan sei thei de ha? Mama chu Meitei ho, keiho ka kom vel a Meitei hon na. Ahin sei uva. Hichu imit tea kimu lou jeh a chu atah ham ajo ham jong kihe lou na. Meitei hon chun nitia chu sei tha, Meitei hon vang chu atah atah hi vang. Hiche thu hi, hiche von kang kivon e ti, keiho jong apehna jong hi kahe pouvin na. Kahe lou nunga kahung jamdoh jou uva hi Meitei ho a kona thu kija ahin. Hichun, hiche von kang kimu chu kei jong mihem ding katahsan poi na. Hiche hi Pathen thilgon khat vang hi dinga hi ginmo vang ahi. Hijeh chun Pathen hi aum mong mong ahi e na. Hijeh chun kanam mipite ho jong taonan thase pou hitin. Ibon chang keuva kilungkhat hitin. Taona tailou hi eiho dinga galjona ding imacha umpoi na. Ahi e na. Ale, hiche nakho, nahung jamdoh masang uva chu panlah na najao thou am nang? Kana jao ji. Na panlah dan u chu hin sei temo. Iti pan nalah uvam nakho ho, nana kikhat dan u chu? Keiho chu akipan lha date 3 a kipan tan na. Date 3 nia duty kipoh pan ahitan. Date 3 nia pan a chu nunao chapang ho chu gama gih pan atan na. Hichu keiho duty kakipoh. Ihung kap jiu na, hung kap chu. In kap jiu chu mo, keiho lai chu meichang, cartridge chang ni seh seh bou kanei u ahi na. Khosunga dinga chu. Khosunga dinga cartridge chang ni bou nanei u? Khosunga chu chang 10 ham ma kakihop leu, chang ni ni ham bou kachan u chu. Oho. Khosunga dinga chu cartridge chang 10 bou uma hichu volunteer ho hilou le, chu chu nakihop uva le chang ni ni a nakihop jou bep u chu na. Chang ni a chu kho chu natin u tina chu na. Chang ni ni a chu mi khat chun. Oh. Khosunga jong, khosunga dinga cartridge chang packet khat ham bou umin, packet khat chu chang 10 ham bou ahi na. Hichu kakihop uva le hin chang ni ni ham khat na bou kachan u chu, chang ni ni a chu katin jing u ahi. Hiche nia chun keiho khoa thal jat kasuhto uva le nga ham khat bou ahi na. Nga ham khat bou ahin. Chua chu keiho gel dan a chu nunao chapang ho thahdoh a pasal um sese in, hoitah a tin ding kati u ahi na. Tin ding kati u ahi, kahung kikapto ji ta, kahung kikapto ji uva le chun volunteer hon langa kona in dal ji uva le, ahung lhun lhun le firing kichai chat chat hithei ji talou na. Hitia chu ahung che che na hile chomkhat jouva hin Meitei te hi ijat ham khat hung kitol tauvin na. Keiho kho ga pha ding kona chu Chanung ahi na, Chanung toh Kaibi kikah chu kilometer 1 ham khat bou ahi na, kilometer 1 val le kilom in. Hiche Chanung a kona Kaibi gei chu Gypsy kigol lhung kei jing ahi na, ahal lhah ni uva chu. Chua hung kon uva, mol chunga kona chu in attack ta chu. Bunker jousen kap uva, khosung jousen kap leu na. Chua kona chu hung kijamdoh, meichang lah a chu hung kijamdoh, Pathen jal a hung kijamdoh. Hiche nikho a keiho kitilna chu, nunao chapang ho kithahdoh jouva chu, pasal jouse chu alen aneo ateh khang thu um talou. Hichu thi chana pan ding, pan nasatah lah ding, ti hi keiho kitilna pen ahi. Ale sopi, hi petna chu, numei chapang ahilou le tehse ho chu hoilai a um uva hinam? Mi themkhat vang chu Paojang a um uva na. Paojang chu kho ham? Saikul lang Paojang ho. La mi themkhat ma dang sese chu hei lang lam Saikul dung, Kangpi dung relief camp a na. Hitia chu kihom chi. Meitei ho hung ding nahet jeh uva chu amasanga nathahdoh u ta chu na. Ka thahdoh. Date 3 nia kipan hin na. Date 3 nia pan a chu gama ka geh uva. Meitei ho hi keiho lang ana tek tek jing phat uva hi. Nunao chapang ho um a le chun ilung neo ji chu, amaho jeh a chu ilung neo ji na chu. Twisomjang a ka thahdoh uva na, Twisomjang a kona chu hitia chu. Kihom tha ngai. Hia chu pasal sese bou na um u ta chu na. Pasal chin chu. Ale sopi, akisukha hilou le athi amang na um uvem? Nge. Mi khat akisukha, mi khat athi. Koi kho lo amin ho het thei ham? Akisukha pa chu hile, Joulen ho ahi na. Joulen a Lepminlal Kipgen ahi. Chule athi pa chu hile, S Phailengkot, Nehmang Kipgen. Upa hi hon tam gollhang ham? Ani nena gollhang hi hin nalai. As. It um tah hi hon na le. Ale sopi iti ti na hung uva, hilang na hung lhun u ham? Chu akihal lha nia chu mol chunga na. Ka hung jam uva, ni jong chu bu na lou ngen ka hi uve na. Gilkel a dangchah thoh puma ka hung jam a tui chang kipoh lou hitia chu mol chung kan jui, kan jui uva jan nui toh ima le kimu lou. Ting le khao la kan pat uva hitia chu mol chung chunga ka hung uva, ka hung lep lha Tuisomjang la ka hung lep lha uva cha Tuisomjang a kona chu kenga ka che che uva na. Dongsuma ka kinga pa Dongsuma kona chu Saikul kan lhut u, Saikul a kona chu lang ka hung lhut u. Oh. Boi, nang min ipi ham? Letgoulal. Letgoulal. Na kho min la? Samusong. Samusong. Kum ijat nahi ta? 6. Class ijat nahi tam? RKG. Ha? RKG. RKG. Oh. Hoiya school na kai? Langa school na kai talou na? Oh. Ale ipi jeh a langa nahung u ta o? Ka kho akahal jeh a kahung jam. Kon hal ham? Meitei ho. Oh. Boi, nang na min le na kho min ho hin sei ti. Kei ka min Satmunlian. Ka kho chu Kangchup. Kangchup. Ipi jeh a nahung u hitam? Ka kho um Meitei hon ahal phet uva kahung jam ta. Oh. Meitei hon ahal na? Oh. Hilanga hi school na kai uvam? Tuni jing le kai pat ta. Hoiya na kai ding? Kaithimana. Kaithimana. Oh, class ijat nahi tam? 2. Oh, phai, phai a. Ale tua hi, hoilai na gei jiu hita? Lai a. Lai in a kho. Oh. Nom nam? Iya. Tua kihoupi u hilou, kimupi u ho hilou, imu ho chu ahitan. Tugen boina umlouvin damsel in ana kimangcha jing lai uvin. Ajeh chu mun tem ka nam mite, taona la sam pou tin, khat le khat tao topi jing ute, ti chu achaina kahin sei ahi.